Vamos a proceder a dibujar una chimenea en el menú Ventana, Información del modelo, Unidades. Seleccionamos la unidad, los milímetros. Cerramos el cuadro de diálogo y en el menú Cámara desactivamos la opción Perspectiva. Se trata de aprender a dibujar superficies cónicas y vamos a hacerlo de dos maneras diferentes. En la primera dibujamos en una vista frontal un triángulo que después haremos girar para crear un cuerpo de revolución, el cono. Para indicar a la herramienta Sígueme por dónde de ir girando el triángulo, dibujamos un círculo, pero si no seleccionamos este círculo, solo conseguimos estirar el triángulo. Ahora sí, seleccionaremos el círculo y tocando con la herramienta Sígueme conseguimos esta superficie cónica. Hemos hecho girar el triángulo obteniendo un cuerpo de revolución. Eliminamos lo construido y ahora vamos a utilizar el segundo método. Dibujamos un círculo y estiramos para conseguir un cilindro. Hemos de reducir el diámetro de uno de sus extremos. Seleccionamos este círculo superior y mediante la herramienta de redimensionar, si apretamos la tecla Control, conseguiremos que se reduzca de forma que su centro permanezca siempre en el mismo sitio. Al intentar reducirlo algo más, digamos que conseguimos hacer una cosa bien extraña, volvemos hacia atrás y vamos a dejarlo así. De hecho, no es bien un cono, sino que es un tronco de cono muy afilado. Ese será el método que utilicemos finalmente. Borramos esta prueba y pasamos a dibujar propiamente la chimenea. Círculo, estiramos, seleccionamos el círculo superior, redimensionamos apretando la tecla Control de forma de que quede centrado esta reducción. Vamos a seleccionarlo todo para duplicar este tronco de cono. Presionando de nuevo Control, estiramos hacia abajo y obtenemos una copia de aquello que habíamos seleccionado. Vamos a invertirla, haciéndola girar 180 grados. Y ahora la desplazamos hacia arriba para unir las dos bases. Tenemos ya la caperuza de la chimenea. Estiramos y tenemos el tubo de la chimenea. Vemos que no han quedado perfectamente pegadas, pero la impresión es muy buena. Vamos a poner la opción perspectiva, que nos da un aspecto más realista del dibujo creado. Y seleccionamos para pintar el objeto entre el cubo de pintura. Lo vamos a pintar de rojo. Ya lo tenemos pintado. Vamos a eliminar el extremo para que la chimenea quede abierta y puedan salir los gases por este extremo. Eliminamos los ejes. Y ahora no nos acaba de gustar. Vamos a ensanchar
más esta zona central. Si no apretamos el control, ocurre esto. Si lo hacemos, entonces ensanchamos de forma proporcional a un lado y al otro. Hacemos lo mismo con el otro tronco de cono y ajustamos. Ahora sí nos ha gustado un poco más esta caperuza de la chimenea y así vamos a dejar terminado nuestro trabajo. Nos queda sin más pasar a guardar el archivo